Jotono lamchok so rajahani khupo channel de khian mukhe dobin chongpring se Mizoram Assam Tripura Manipur Indian phathar donai Bangladesh sector tini nambus khamwa khupokta tui bimokhe tini hachuk hapar baptist association bai khiye tui thia mo bai khe isoni kauthai kahamna brang sakhuk layo akhe isoni kok ma boi ro phuno brang bok layo anam boy nang bo video no raisa chinti pai the jrawo na ye tondi mamang ke isoni kauthai khnai no khnariya ne ba pandawa risor no baju saye rcha saye tre saila ye tinyo isro no wainsu salaye isor no tre samo bai khiye tinyo joto lugora ni thio khupor kaham brang sayo khupor kaham sai thio sinai bai siano sira ne ba pandawa hoksombo tongne no tei kho ne ba pandawa isoni kauthai no sai layo joto lugorang thio khnario akhe bini kauk ma kaham boi phono baklayo Samuni sing oro phaimani ya sing oro phaimani uddesho jotono saiman thong abung kho Jesus Christo je Jesus hunjak nai o haingo phaimani ya gulo biri sak bai thang
prithibi ino busnaman yagulo nukha borok mui sorok bini kok thaino hamjega ngumani ino bonukha tambagi hinba je kaitune ari je shaitan boka ham samno hamjegya boka ham borokno hamjegya aboni bagai borok kaham rokno kaitune busarokno lama koror ina ni bagai papni lama khiklainya ni bagai ebake borok muni sor kahamta tongthong borok muni sorok sak kahamta tongthong borok muni sor ni nukhongo khaksama taman thong borok muni sorong thai rugi bai hamya be kuplo mongoi tongthong abak as shaitan nai mani as shaitan onek bosoromoi siri sidiri simino siri borok muni sorong thanio a hamya wan sumong tu mani bagai tini ang ojorabo jepur ang kari kawi phayo ang nugo naisigi nayo o tiprasa hinjak nai ro kubuino kaitorni a obisadi bongso hai ang nugjago siri tiprasa rongi thanio komangma sikaro bahaino drugs ajong tini kulujak protekti nukhongo wana laijak wan sug laijak tei jung salbrum youtube khuloi nai khan ke khoraksani bihik bai tei khorjan bihik khar lai mani bir lai mani sog lai mani tei nonu khungo bihik busaino kerosene bulai soka busaino bihik mutari bai togai butharka tei busaino bihik tani butharka busai bihik na butharka omodi podre por salbrum na suglugo abun bai moro o siding sorani borok ani khapani tahuk tai bugukchong je message sarani phaimane abo ani sakni musung saran norang kaisa pun thanya sung abon yani yog nani bagai sung abon yani fyog jangani bagai abo ekmatro lama tongo al lamangka kebuya abo Jesu Kristo आज Jesu Kristo borogmuni soroni thane nukha आज sikla rok tirbrahani sikla rok drug je brusawi klai to khanke आज rai to thuino thangka आज rai to bike accident sauno thangka fiawa je mafa bono jonmori nai binima bini ogo asok sal toni asok din toni oi je kosto khlai je prithibi bono mogol fiog nai boto thuino paikha asraini bagai bosor guayai bini ma hanjagnai bini babu hanjagnai asraini bagai kabo ang khaklai o chijing sor am soyob omuti borok tongo amai simia kobangma jaga unugo butharlai mani bulai mani kobangma hamesalai mani tei muksa jagani bagai montro khlailai bohok tori bai butharlai ma bunor mukhna abora bebanu shaytani kam tini chung o prithibi kebo phano borok hamya ang babai hamya hunjagan muchungo khorak sapan kri prithibi ang khaklai o chijing sorani borok bo khorak sapan chini nuko hamya onthong abo kebo naya han ang poito khlai sugo a chijing sorani borok muchung jago ani busa borok ka hamunthong o chijing sorani borok ang poito khlai borok muchung jago sini nuko hamtong sini mairang hamtong sini lota hamtong sini o para amzo lama kahamuntong no kahamuntong wan sugmani kahamuntong bulai mani buthar bakta tongthong norok joton muchung jago abo fiaba abuni pes hono abuni uklogo khoroksa borok samungtango as samungtangai biri mung khable shaitan abun me as shaitan mechen nani bagai as shaitan no buthar nani bagai as shaitan ne hana nor nani bagai kaisal amar rujak tongo abo Jesu Kristo abun bal ama hunai rom nai rom bisingo aku bui lama gini romai romi bisingo kumanga borok no Jesu Kristo man ya gulo kumanga jora kon bisingo ang sanat thangya kumanga borok tongo onek din romi drugs addict Jesu Kristo bunga hamrikha kumanga nukong tongo je nukong salbrum bulayo toglayo kibilayo muslai ui tongo o nukongo khaksamani phai sokpeka abun bag akko jotoni bang unja phan umi mano bible sak bai thang sijak tongo hai hinai ang borom gunang robno rinani phai hani sabo ang or kisa sekang trek bakmani jorolo baksa abun ya sagani naya kokuri abu bai ang okono sarago abu kokure kahamni bagai chung oro phaya
hamyani bagus payo Bible hai ini sawo kahamni bagi dokter nanya khaboni takok tai bukukchong hamyani bagus dokter nang sawo tumuna nini nukong walai kaisa hamya mang oi tongon ke nini bagi Yesus Kristus nango nini serai kokhne mang moi tongo hamya lama mang himoi tongo ning Yesus Kristus nango jotono khapsaha rajahani khopo channel bai khnam check rong etoni buskamotre video ta mai sonen ba pandawa